C'est une grosse déception. En gagnant ici, on pouvait croire à un miracle. Voilà, il n'aura pas lieu. Ik weet wat de supporters voelen. En dat weet ik echt. En voor mij is het ook catastrofe. Voilà, je suis déçu. Moi, c'est... Voilà, les faits sont là. On a perdu ici. Qu'on perde 1-0, 4-0. Voilà, on n'était pas premier. Donc après, il faut comprendre aussi une déception. Oui, on n'a pas eu les occasions de but pour gagner le match. Voilà. Bon, quand on est champion, c'est toujours mérité. Faut pas cracher dans la soupe non plus. Voilà, Bruges, c'est difficile à le dire, mais il a mérité son titre. Als je kampioen bent, is het volgens mij dan ben je verdiend kampioen. Want je weet dat je normale competitie hebt en de play-offs. Als je dan uiteindelijk eerste eindigt, dan is dat volgens mij altijd terecht. We hebben het ook gewoon laten afweten, niet alleen hier. Maar ook gewoon in een normale competitie voor de play-offs. Want dan verlies je wedstrijden die je niet mag verliezen tegen kleinere clubs. En dan maak je het jezelf gewoon heel lastig. Dan loop je achter. We stonden 4-5 punten achter op ruggen voor de play-offs. En dan weet je dat het lastig wordt. Maar het is onze eigen schuld. Als je avait mieux abordé certains matchs de play-offs, peut-être qu'on aurait pu faire mieux. Maintenant, voilà, je pense pas que c'est cet après-midi qu'on a perdu le titre. Mais c'est difficile à dire en tant que joueur d'Anderlecht, mais on doit essayer de garder cette deuxième place pour les préliminaires de la Champions League. Twee geeft recht op toch nog voor in de Champions League. En dat is heel belangrijk voor ons. Dus je moet tweede eindigen.